Chango ri khawino nokhorka MBBWS tini srang salo moholayani gothar salo rojokhoroglini bortolao tongmani bubagrarokni simalongo thangui mutai khlairi kha chontai bosongni borokrokno tlangui khatung khaja tei kham khum tammani bisingtui tini songjajakha o panda bubagrarokni simalongo khlaijakha simalong gothar haino hai tini to jitu moholayani din to tini jongoro khai jotono jorong lai hotel sa jong agi jara jong bai bustango poriskar khlailai tini jotono milui khlailai ne jotono tini jorong lai kha to phunga sirini bepar joto borok to haimalia to o jaga o tini kaisa tini laithana bubagra songno mutu khlai jong tini oro kaisa mutai khon manaba jong just tui sa tini laithana bubagra songno mutu khlai mani chengsaga tini to chesa obono te buskango bahage ching lukurone buskango te tugui man deli bahage muju khlari man jate obono pokthanga to khai abono chesa nai tongo to doga to thangino tongo tabo to doga bui pai jotono complete ma pore jodi kono success ni angtai buskangi dino jotono support rui tongo ang Agartala area ona andolon thane obono tei wan sujak to chini bai songrok bo tongo ro kobongma jotono milui obono khlaine karon obo chini kukumu obon bagi chini odikar tongo chongo bo khlainani to buskango obo khlainani ni wan chunglaija naigena ngana hne to asa khlaio jeto tini te kaisa sawana chini memar sarno phaigya gona hambai maru to thanai bishuo bojang reputi sarno to bujak bono phunukjak bo thanai sai kalangja je bo ব্যক্তিগত হইতে খাইনাই hne to tini sar mebono tumani pore bokhaito saka je bo সরকারি হইতে না সামুং টাংনাই তো অবো jono project khlaire din chin to bona ha tei building ni bagai to belai no hambai maru sarno jehetu boko grei kalang ha bo sai kalang ha to khabo khayo je buskango obo success angana hnai jehetu sar sai kalang thaka to naite bomo hai samung buskango abon besigo te bo jong bomo haike buskango te tugui man abono jotoni thani chaitung ba jotoni thani khogirina ni chini chesta tini o bubagrarokni simalongno gothar khaimani pandao hai manjak phaigya hastini tiprasa hamkrai mantri borom gnang mebar kumar jomatiabo